Arkadaşlar maalesef az önce yayın kapandı. Ben kapatmak zorunda kaldım. Frankfurt Discord yani bulunduğum yerden hoş geldiniz bu arada. 8 gündür yoktum. Arkadaşlar hemen şöyle diyeyim. Buradan Discord'dan Frankfurt'a geldim. 4 saat yolum vardı. Yani yüküm yoktu. Şimdi yük almaya geldim. 1 saatte buradan yolum var. Az önce kaydı durdurdum. Yani OBS'de biliyorsunuz kaydı durdurma var. Kullanılabilir yani. Neyse. Geri geldim. Aracım AdMax. İşte şöyle göstereyim hatta. Ford AdMax 500 beygir. Steam'den indirdim modu. Siz kullanabilirsiniz Steam'de. Şöyle devam edelim. Trafiği kapattım. Ne güzel yani şey yapıyordum, 15 dakika yayın yapmıştım yani video. Daha yapmak zorunda kalacağım. Yapacak bir şey yok, neyse. Ondan sonra da yükü ayırmış gibi. Bugünlük kısa olabilir, belki uzun olabilir. Tamam. Devam edelim isterseniz. Saat 11 dakika buradan yol var diyor. Soğutucunun sesi gelebilirsiniz bu arada, kusura bakmayın. Ne oldu? Turuncuda geçtim. Yani sarıda para özür dilerim. Arada size koltuğumun yani o koltuğumun sesi de gelebilir. Şöyle devam edelim. Saat devam edelim. Bugün nerede? Sonra 50 ile gidiyorum. 60 dakika pardon. Şimdi şöyle. Kaldıracağım. Belki. Araba o kadar kendisini övmek önemli. Yavaşlayayım. İçine koy. Fren şöyle. Başla. Neyse, bir şey yok. Ne yapacağız? Başla. Arabalar gelmeye başladı. Ses kapalı çünkü yorumlarda gördüm. Oyunun sesini kapatıyor çünkü oyunun sesi benim sesimi çok şey yapıyormuş böyle. Yani oyunun sesi o kadar geliyor ki benim sesim hiç gelmiyormuş. Ondan oyunun sesini açmayacağım. Benim sesimi oradan duyamıyorsunuz. Yorumunuzu okuyorum bu arada, hani yorum atmayı, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın ki geleyim böyle devam edeyim. 8 gündür yoktum, neden yoktum diyeceksiniz. Arkadaşlar birazcık rahatsızdım, hastalandım biliyorsunuz. Ondan sonra böyle bayağı bir ağrılarım vardı, kas ağrım böyle. Ondan da ondan da yoktum yani. Şimdi iyiyim ama. Şimdi hiç şey yok, iyiyim. Daha böyle dirençliyim. Çok özledim. Niye böyle dönüyor? Şu an 130'da giderken kaza yaptım bu arada. Evet. Kamyonun dönmediğini. Neden donuyor şu an boyu? Nefesi çok az alıyorum. Evet, dönerken olacağı buydu. Benim donmuyordu az önce. Ama şimdi donmaya başladı. Evet. Reklam niye böyle ya?
an 60 atak ediyorum. Hadi yavaş. İkinciye uzanayım. Donma. Oyun donma oyun. Hı. 80 bin. Biraz satayım. Kamyonda bekliyorum. Direksiyonda bir sorun var maalesef. Direksiyon şeyleri mi kötü benim anlamadım. Hızlıca bir ayarlara bakmak istiyorum. Oynamış. Direksiyon çünkü benim niye böyle çok şey sağlıyor bunlar. Pardon yanlış kelime. Komple gitti. Benim direksiyon hassasiyeti niye böyle? Hızlı açayım. Tamam. Az daha böyle biraz şey yaptım. Açtım. Tamam şu anda iyi mi? Gerçi daha da şu anda kasis şeyleri görebiliyorsunuz. Yollardaki tümsekleri. Bu da yeni geldi. Arkadaşlar ama orada beğenmediğim tek bir şey var, o da şu şey. Adam cruise kontrol. Hani mesela adam yolda gidiyor arkadaşlar, 70 yazmışa gidiyor. Kamyon birden bayağı bir yavaşlıyor yani. Ben bunu hiç sevmiyorum yani. Keşke onu kapatsaydım. Gene kapatabilir miyim? Neyse kalsın. Geliyor buradan dönüyor. Ben yavaşlayacağım. Soğutucudan bu arada çok ses geliyor ama yapacağım bir şey yok. Yavaş. Öyle hadi. Yapmak için. Arkadaşlar şu direksiyonlar vallahi bir sinir oldu direksiyon. Ben onu tekrar şey yapacağım yani. Biraz daha ayarlayacağım kontrolünü. Az daha şunu esas yapayım. Şanzıman basit bir otomatik. Bu normal koyma yapıyor buna. Biraz açayım. Şuraya kadar gidiyor. Tamam. Şu anda iyi de inşallah. Şey var. Valla ilk defa görmüşüm yani ama sonra yeni görüyorum.
Ve yolu kapatmışlar, iki değil. İki şeridi. Biraz hızlanayım. Kenara başlayacağım ki tarafına gireyim. Direkt şuraya başlayayım. Ne yapayım? Yani 4 yaptım. İşaret yapıyordur. Az önce ise çok güzel bir video geliyordu ama maalesef ki kaydı durdurdum. Durdurduğum anda kayıtta gitti zaten. İyi kayıtlı yaptım. Şöyle devam edeyim. Şeyine geçiyorum. Devam edebileyim ama yeri şurası çok da yüklenmişim. Şurada yüklemiş. Şöyle yüklemiş. Burası yüklesin. Şurası gözüküyor. Daha gözüküyor ama hadi yükle. Yok. Güzel. Gidelim. Şöyle. O. Aşağı gitme. Evet. Geldim. Yeri neresi? Yani şöyle. Mesela şurası. Kendimi şuraya atayım ben. F9. Şu sıfır kamerası çok güzel bu arada arkadaşlar. Neden diyorum. Daha keşfetmişim ya. Derken keşfettim. Başlayayım. Evet, direkt geldi. Böyle şeyime gidiyorum ama 3 saat 30 dakika. Yok ya, 3 saat. Bir kamyonu değiştirip bir daha buraya gelsem ya da başka bir şey yapsam 3 saat diyor. Yapacağız, geri geleceğim. 3 saat geleceğim arkadaşlar orada. Ama yaparım yani, kesebilirim de. Ama 3 saat zorundayım. Başka yok çünkü yani bir 40 dakika falan olsa 40 dakika da olurdu. 3 saat üzerinde kalacağız. Gideceğim. Şimdi mesela bir saniye. Gene çıktım ben. Dur yavaş. Sonunda. Biri geldi. Olmuyor. Evet arkadaşlar, ıslatma sevgili şaka yapıyorum. 1 saat gideceğim. Şaka yapıyorum. Bir saat gideceğim arkadaşlar. Zaten şöyle başlayalım. Ekran görüyoruz zaten. Neyse.
işe alıyorum. 1 saat 30 dakika yolumuz var. Nereye gidiyor? Şu tarafa gidiyor. Ah, evet. Neyse. Şurada şey var arkadaşlar, bakın. Vay be. İyi gelmiş. Ha. Oraya gireceğim şimdi. Tamam. Biraz donuyor bu arada oyun. Kusura bakmayın. Babam geldi arkadaşlar. Babam çalışmıştı ondan. O geldi. Şöyle geri gelelim. O çok aniden mi ya? Evet. Tabii kalsın. Oraya gitmeye çalışacağım. Sesi de bayağıdır gelmiyordu. En son ne zaman çektim hiç hatırlamıyorum valla arkadaşlar. Bayağı bir yılı geçti herhalde. Ya da 2 yıl bakmadım. Ona da bakarım herhalde. Bayağı oldu yani. Ya. İstemiyorum sayı. Şurada görüyor musunuz bilmiyorum. Diyor ki Dorsey hani otomatik şey yapma. Ne yapmayacağım ama ben direkt geri gideceğim. Girdim de tabii de. Tam gelmiş olabilirim ama girdim ya. Valla tam girdim. Öyle ilk defa böyle tam girdim ya. Ama yani tam yani sizde ilk defa girdim. Normalde girebiliyorum. Oturdayım. Motoru durdur. Evet Dorsey şey yükleyeyim. Enter'lıyorum. Şu anda yüklüyor. Gördüğünüz gibi. Basıyoruz. Şu anda 1 saat 30 dakika yolumuz başlamıştır. Bismillah alıyoruz. Kenara çıkmayayım. Şeye çıkalım. Kenara çıkalım neyse. Şeyi kapatayım ben arkadaşlar izlenimde. Trafik bayağı bana şey olur, büyük olur. Ondan ben trafik kapatıyorum. Evet. Tamam. Şu anda kapalı. Evet şu an kapalı. Sinyalini yakayım. Pardon, özür dilerim. Yapalım. O buradan çıkmak zorunda kaldık. Direksiyon niye böyle ya? Ben küçük basıyorum arkadaşlar, kendisi böyle şu an. Bunu bitirelim. Sonra videomuzu da bitireceğiz arkadaşlar. Ki ben bu videoya atacağım. Yani yükleme var bir de. Kırmızı. Aracın rengi size güzel mi arkadaşlar, ya da değiştireyim mi? Yorumlara bekliyorum ama ben sevdim yani şu andaki iyi gibi. O geçtim mi? Geçtim. Ama inşallah yeşildi. Yeşilmiş, tamam. Dedim Allah'tan yeşilmiş.
Direksiyonu da ayarlayayım arkadaşlar. En sonunda ben neler çektim bugün ya. Çok şey böyle size görüyorsunuz hala. Biraz daha ayarlayayım. Gerçek otomatik yapsam nasıl acaba? İlk defa gerçek otomatik yapıyorum vallahi. Şunu kopyayım. Tabi gerçek otomatik yaptım. Acaba nasıl? Yani şansı ilk defa öyle yaptım arkadaşlar. Tabi daha da kötü oldu. Yok yeri yok ya. Ben kendi öz ayrımı dönmek istiyorum. Basit otomatik. Evet. Basit otomatik. Burada full yapıyorum. Sonra sağ üstüne kapatayım ben. Onu kapatayım. Şurada böyle şey yapacağım. Tamam. Şu anda iyiydi inşallah. Söyleyeceğim yok. Değil. Bu sefer de çok şey oldu. Dönmüyor bu sefer de. Bir türlü ayarlayamadım şunu ya. Azıcık açayım şunu. Ağır oldu o sefer. Evet ama ayarladım. Sana inşallah yine. Tamam bu sefer iyi gibi. Evet. İyi gibi. Şu anda böyle olsun. Saat 23 dakika yolum var. Müzik açamıyorum çünkü telif yerim. Telif yersen bir şey olur yani, direkt video gider. Sonra 2 saat bile video çek. Yani macera videoyu atmam lazım 20 dakikada. Hani iş yapabilirim yani. Bitiremezsem direkt yok. Arkadaşlar hepinizden özür diliyorum. Bu sefer böyle olsun. Yanlış yaptım. Yapmak zorundayım arkadaşlar. Hepinizden çok çok özür diliyorum. Ki hızlı yollayacağım ama kesin diyecek ki temas ya teslimatta yapamazsın. Ben nereye gidiyorum ona bakmadım. Şu tut tamam, şu tut kadar gidiyorum. Hızlı yolculuk. Şöyle gidelim. Nereye gidelim? Teslimat bitirmeden gidemezsin elimdeyecek. Evet, evet. Sıkıntı oluyor ya.
Sağa doğru yazmışım. Ben onu kesin yanlış yazdım. Evet. G'ye 2 tane yazdım. Ben T'ye 2 tane yazıyorum ya. Yanlış yapıyorum. Bunu aslında hep doğru yapıyordum. Bu yanlış oluyor. Bir saniye arkadaşlar. Ben yapıyorum. Önceden yapıyordum ama gene aynı oldu. Şöyle yapacağım. Şöyle akşam arkadaşlarıma bakma gönderleri. Biraz aranızda bir şey yapacağım. Kusura bakmayın. Hepinizden özür dilerim. Biraz bekleyeceksiniz. Bir selfie yapayım. Anladım herhalde. Kontrol. Yok, yazamadım bir saniye. Anladım. Neresi de işte T O K R T. Aşağı doğrudur ya. Şeyi mi büyük yapacağım? Sinir oldum ya. Şuna hazırlayayım. Gerçekten arkadaşlar sinir oldum. Şuna bakacağım yani. S T U T T A G S T U T T A G Sütun. Tamam. Anladım herhalde. Tamam. Şimdi. Ha, ben A yazıyormuşum. Şimdi anladım arkadaşlar. Ben A yazıyormuşum. T'den sonra G var.
Ben hep A yazıyormuşum ya. Ben de diyorum niye olmuyor. Tamam. Şimdi anladım arkadaşlar. Şurada arkadaşlar bakın. Saniye. Gene unuttum. Bakacağım şuna. Saniye. Kafa gitti. Şu anda arkadaşlar biliyorum bir şey yapıyorsunuz ama yapmadığım şu kart. Tamam bir saniye ben şöyle bir Sutu TT GRT Heh. Allah doğru. İnşallah gitmişsindir oraya. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi Stuttgart'tayım. Görüyorsunuz. Yerim neresi? Şöyle şey olsun. Ben neredeyim? Tamam, Stuttgart'tayım. Evet. Git ya. Ya videoda git ya. Ben senin kafanı tüküreyim ben. Bir şey söyleyeceğim hadi gel. Tamam değil. Senin kafanı tüküreyim ben. Böyle yapmasın sizin gelen. Kafanı tüküreyim. Bir şey söyleyeceğim. Kapattın mı? Hayır kapatmadım yürü. Arkadaşlar annem geldi kusura bakmayın hepinizden özür dilerim. Buradan buyurun. Sırayla çöp geldi. İyice her şey karıştı. Neyse hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Şunu tamamlayayım ben de gideyim videoyu yayınlayayım yani. Yani var 3 saat yol diyor da kendim şey yapacağım. Bir dakika. Ben nerede şey yapacağım ya? Bir saniye arkadaşlar. İşte işler bayağı bir sardı. Şöyle yapayım. Neyse. Burası mı acaba? Aynen çıkış orası herhalde. Önden kaşınıyor. Kaşınıyor. Ben kendime şöyle yapayım. CTRF 9 5 diyorum. Yani 5 2 diyorum. 1 saat 1 dakika. Tamam. Hemen şurada yine basıyorum ki böyle gidiyorum ki bu resmen yerine bileyim çünkü bayağı şey oldu böyle diyor şey diyor ben şurada evet, şu an tam olduğum yerde. Yüklesin, yüklesin. Girişi burası mı? Ha, şurası giriş. Herhalde. Şurası öyle. Burası. Evet. Giriş burası. Ben kendim şuradan atayım.
Uçak mı o? Ne alaka? Aa, havalimanı oradaymış. Neyse, havalimanı. Uçak geçti, gördünüz mü bilmiyorum. Evet, sonra yani arkadaşlar maalesef böyle oldu. Şimdi hepinizden özür dilerim. Ne oluyor? Neyse. Ben şöyle yapayım. Aç çabuk hemen. Şimdi kapatayım ki yayınlayacağım. Şimdi biraz kısa yani özür dilerim. Geç gelecek. Ondan hepinizden özür diliyorum. Kısa bir video. Ben 40 dakika istiyorum ama bir sürü şey oldu. Ondan hepinizden özür diliyorum. Tedbirden bırakmayalım. Nasıl şimdi? Onayla diyorum. Hemen şuraya gireyim şimdi. Gireyim. Hadi. Geç. Mükemmel değil. Tamam. Ben gösteriyorum sonuçları. Gördüğünüz gibi ben şimdi çok istemiyorum. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Geri döndüm. Geri döndüğümüz şerefine güzel bir beğeni istiyorum. Abone olmayı unutmayın. Yorumunuzu bekliyorum. Yorumunuzu okuyorum. Bugün yayın gelirse şey yaparım. Video atarım, yani kısa video, ama gelemezse de video atabilirim. Ona söz veriyorum şu anlık. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.